Hola, muy buenos días. Estamos en la clase 8 de lenguaje. El día de hoy es lunes 1 de junio, primer día del mes. Espero que hayan tenido un muy buen fin de semana, que lo hayan pasado increíble y que hayan podido descansar. ¿Qué vamos a aprender hoy? Acá tenemos a nuestros amigos y hoy aprenderemos a identificar sonido inicial en palabras y textos. ¿Qué quiere decir esto? Que vamos a saber cuando una palabra lleva como sonido inicial, cuando empieza la letra S. Eso es lo que tenemos que aprender hoy. ¿Cómo lo haremos? Para poder reconocer o identificar la letra S en palabras, tenemos que leer en voz alta palabras e imágenes que comiencen con sonido inicial S. ¿Cómo nos comportaremos? Demostraremos interés y una actitud frente a la lectura. Como tenemos que demostrar una actitud frente a la lectura, vamos a ir a buscar entusiastamente nuestro estuche y nuestro libro Leo Primero. ¿Y qué vamos a hacer a continuación? Ustedes van a escuchar cómo yo les leo el texto El sapo de Bullock. Este texto ustedes lo pueden encontrar en la página 99 del libro Leo Primero. ¿Para qué les sirve saber en qué página está este libro? Es por si necesitan trabajar más a profundidad, si necesitan leer párrafo por párrafo para entender mejor el texto. ¿Ya? A continuación les leeré el texto. El sapo de Bullock. El sapo de Bullock es un animal que solo existe en el sur de Chile y en ningún otro lugar del planeta. El sapo de Bullock, como los demás sapos, es un anfibio. Esto quiere decir que puede vivir en el agua y en la tierra. El sapo de Bullock vive cerca de los ríos y bajo los troncos y las piedras. Es pequeñito, mide apenas 8 centímetros, es decir, que cabe en la palma de una mano. Tiene la piel seca y con muchas verrugas. Es de color café y se caracteriza por tener una mancha amarilla entre los ojos. Se desplaza caminando y a veces saltando. Este sapo, al igual que todos los sapos, es carnívoro. Come gusanos, arañas, insectos y caracoles. Para conseguir su comida, usa la lengua, que tiene una especie de pegamento con el que atrapa a su presa. El sapo de Bullock está en grave peligro de extinción, ya que la tala de árboles nativos y la contaminación han dañado su hábitat. Por eso, hoy se está protegiendo la cordillera de Nahuelbuta, que es el lugar de Chile en el que vive. A continuación, yo te quiero compartir estas palabras que destaqué con rojo aquí, que se relacionan con la materia de ciencias naturales, porque acá tenemos este sapo que se desplaza y nosotros vimos el desplazamiento de ciertos animales. ¿Cómo se desplaza el sapo de Bullock? Acá también dice que todos los sapos son carnívoros, o sea, este sapo es carnívoro. ¿Qué quiere decir eso? ¿Qué come este sapo si es carnívoro? Y esto que también quiero destacar es que el sapo de Bullock está en grave peligro de extinción. ¿Qué quiere decir esto? Que el sapo de Bullock va a desaparecer si es que no se cuida. Y por eso aquí en Chile están protegiendo la cordillera de Nahuelbuta para proteger a esta especie de sapo. Ahora vamos a hacer la siguiente actividad. El texto anterior es
¿Un cuento? ¿Un poema o un texto informativo? El cuento es una narración que tiene aspectos de ciencia ficción, o sea, de imaginación. Se crea un mundo ficticio que no existe. Es corto además. Un poema está compuesto por versos y estrofas, por rimas. Es como una canción de hip hop, un poema. O un texto informativo. Un texto informativo es un texto que entrega datos, información, como lo dice su palabra. Ahora que ya sabes esto, ¿qué crees tú que es el texto anterior? ¿Un cuento? ¿Un poema? ¿O un texto informativo? ¿Y de qué animal se trataba el texto anterior? Yo creo que tú sí puedes responder estas preguntas. Y ahora vas a realizar las actividades de la página 100 y 106 de tu libro Leo Primero. Acá tenemos un sapo. Y sapo, la palabra sapo, el sonido inicial es con la letra S. Y como hoy estamos identificando el sonido de la letra S, te la voy a presentar. Aquí está la letra S, imprenta mayúscula. Y aquí está la letra S, imprenta minúscula. Estas te sirven para leer y escribir en el computador. Y acá tenemos la S mayúscula manuscrita. Y acá tenemos la S minúscula manuscrita. Si yo acá te puse un lápiz, ¿para qué crees que sirven estas dos S? Muy bien, para escribir en tu cuaderno. Cada vez que tú escribas en tu cuaderno, debes escribir con estas letras, manuscrita. Pero si hoy día vamos a identificar el sonido de la letra S, ¿tú sabes cuál es el sonido de la letra S? ¿A qué se parece? ¿A qué animal se parece el sonido de la letra S? A una serpiente. Ahora te invito a imitar el sonido de una serpiente. Hagámoslo. A la cuenta de 1, 2 y 3. ¿Y cómo se hace este sonido? Pues es muy sencillo. Debes abrir tu boca como una sonrisa. Tus labios deben estar abiertos. Cuando ya tengas esa forma en tu boca, esa sonrisa, vas a juntar un poquito los dientes sin apretarlos. Y vas a exhalar aire. El aire va a salir entre medio de tus dientes. A ver, intentemos. ¿Te das cuenta que es fácil? Ahora vamos a la siguiente página. Acá tenemos cómo la letra S se junta con las vocales. Y acá tenemos las S con la A suenan sa. Y podemos encontrar este sonido sa en estas imágenes. Leámosla. Las con la A, sa. Y acá tenemos sal. Acá tenemos saltamonte. Acá tenemos a un santa. Que a lo mejor tú también lo escucharás o lo reconocerás como viejito pascuero. Pero para esta ocasión lo vamos a llamar santa. Y acá tenemos a una niña saltando. Muy bien. Todas estas imágenes, su sonido inicial es sa. Ahora vamos a ver cómo suena las con la E. Vamos a escuchar y las con la E suenan se. Repite conmigo. Las con la E suenan
Y acá tenemos a un niño sediento. Acá tenemos, arriba, tenemos semillas. ¿Qué es lo que es esto? Un semáforo. Y ella es una serpiente. Ahora vamos a escuchar cómo suena las con la I. Y suenan sí. Y acá tenemos un 7. Arriba tenemos una silla. Ella es una sirena. Y esto es un silbato. Las con la O suenan so. Y palabras que comiencen con so tenemos un sol, un sobre, un sombrero y ya una niña soplando. Y las con la U suenan su. Y acá tenemos esta imagen que comienza con su y es un suéter. La niña de acá se está sujetando muy firme a la cuerda. Entonces la palabra es sujetando. Esta niña de acá está teniendo un sueño. Y este es un ejercicio matemático y es una suma. Muy bien. Ahora vamos a la siguiente página. Y acá tenemos a un sapo. Y sapo se escribe de esta manera. Entonces acá tenemos la palabra sapo. Y vamos a separar la palabra sapo en sílabas. Recuerda que puedes ayudarte a separar la palabra en sílabas aplaudiendo. Vamos entonces a separar la palabra sapo en sílabas. Sapo. La separamos en 2 sílabas. Ahora lo separaremos en sonidos. Y acá tenemos la S, la A, F, O. Vamos a juntar ahora todos estos sonidos en sílabas nuevamente. Sapo. Y ahora vamos a leer toda la palabra. Sapo. Vamos a ver la siguiente palabra. Acá tenemos una sal. Muy bien. Y acá está escrita la palabra sal. Vamos a separar la palabra sal en sílabas. Recuerda que puedes aplaudir. Vamos a separar la palabra sal en sílabas. Sal. ¿Qué pasó? ¿En cuántas sílabas pudiste separar la palabra sal? Pues sí, la palabra sal solo tiene una sílaba y es porque es una palabra muy cortita. Ahora que sabemos que la palabra sal solamente tiene una sílaba, sal, vamos a separarla en sonidos. S, a, l. Ahora vamos a juntarla en la sílaba. Sal. Y ahora vamos a leer la palabra. Sal. Vamos por otra imagen. Acá tenemos a una sirena. Muy bien. Y vamos a separar la palabra sirena, que es esta, en sílabas. Aplaudamos. Si-de-na. ¿En cuántas sílabas la separamos? En 3 sílabas. Ahora vamos a separarla en sonidos. S, I, L, E, N, A. Ahora vamos a juntarla en sílabas. Si, re, na. Ahora vamos a leer la palabra completa. Sirena. Muy bien. Ahora que practicamos un poquito, vas a trabajar tú solo o tú sola. Acá tenemos la letra S. Muy bien. Y tenemos diferentes imágenes. Todas las imágenes comienzan con la letra S. Debajo de cada imagen está la palabra de la imagen. Acá tenemos una sandía, y así se escribe sandía. Acá tenemos una serpiente, y así se escribe serpiente.
Acá tenemos una silla y abajo su palabra, una sombrilla, su palabra, una sopa, tenemos un sol y una sonaja. ¿Qué vas a hacer? Vas a realizar lo mismo que hemos hecho con las palabras anteriores. Te voy a dar un ejemplo con una de estas palabras y tú harás las próximas solito o solita. Puedes poner pausa en este video para trabajar más tranquilamente. Te voy a ayudar con esta imagen. Y esta imagen, este objeto se llama sombrilla. Vamos a leer la palabra, sombrilla. Ahora vamos a separarla en sílabas, aplaudiendo. Sombrilla. Ahora vamos a separarla en sonidos. S, o, m, v, d, i, y, a. Ahora vamos a juntarla en sílabas. Sombrilla. Y ahora vas a leer la palabra completa alargando la primera letra, la S, y sería sombrilla. Ahora debes hacer tú este mismo ejercicio con todas estas imágenes. Cuando termines, vas a ver los siguientes videos en YouTube. Aprende las letras con Sara la serpiente, el abecedario. Vas a ver sésamo, elmo y la letra S. Y por último vas a ver el monosílabo. Sílabas sa, se, si, so y su. Y para terminar, vas a practicar. Vas a realizar las páginas 101, 102, 103 y 104 de tu libro Leo Primero. Ya nuestra clase terminó y te quiero decir que tú puedes realizar todas estas actividades. Y nosotros vamos a realizar la metacognición para terminar la clase. ¿Qué he aprendido? ¿Qué aprendiste hoy? ¿Cómo lo has aprendido? ¿Para qué me ha servido? ¿Y en qué ocasiones puedo usarlo? Pues responde estas preguntas con la ayuda de un adulto o una adulta que te guíe. Me despido, que estés muy bien, un besito, adiós, te quiero mucho y tú puedes lograrlo. Chao, chao.